2020, otro aña, despues di 11 aña, Aruba ta logra un surplus di 29 miyon florin. Kico mi kier bisa cu esaki? Pa 8 aña largo, Mike Eman a maneha e pais aki na un manera desastroso cu a causa y a crea mega debe. 400 miyon, 300 miyon, 400 miyon, aña tras di aña e tabata presta pa tapa e deficit, pa cubri e deficit. Esaki a desemboca, nos tur ta corda tambe, aki banda bes den parti cu el a bay huelga di hamber, cu a bin un cabey, cu a bin e ley di LAft, etc. Awe, den apenas 2 aña, no tin 400 miyon di deficit, no tin 300 miyon di deficit, pero otro aña Aruba ta bay conoce un surplus. Y ta ora bo yega surplus, Elvis, e momento ey bo ta cuminsa paga debe. Nos ta corda kila grita aki den ki ta orguyoso dje debe. Lamentablemente e generacion aki y e futuro generacion mester bay paga pa esaki, pero nos ta orguyoso. Ora bo mira, por ehempel, personeelskosten a baha di 486 miyon na 2018 pa 479 miyon na 2019. 2020 e ta na 476, ke men e ta kanando e kaminda pa kumpli ku e protokòl. Ora bo mira e interes ku pais Aruba ta paga riba e plakanan ku Mike i avp a presta, 232 miyon florin a wòrdu pagá e aña aki na 2019, esaki tambe ta baha na 225 miyon florin pa ku e aña entrante. Nos ta kontentu ku apesar di e parti difísil ku nos ta pasando aden, e gobièrnu tòg den e presupuesto aki a pone 20 miyon florin pa invershon, pa asina nos por perkurá tambe pa invertí den e pais aki i un otro 30 miyon, si bo ta wak mas aki bou, pa finansiá pa nos estudiantenan den e kaso aki. Pues nos tin ku felisitá gobièrnu, no solamente echo kisas un kaminda un poko mas difísil, poko inkonfortabel pa lokual ku bo a heredá, pero a traha ku un plan desde ku a drenta, a presentá un fèm na Hulanda ku a wòrdu aprobá i awe ya kaba ta dunando su frutonan. E aña aki nos a komprendé i djis ki ora nos trata najaarsnota, Minister Xiomara lo splika djabièrnè awor, pero nos a haya dokumentonan, nos mester tabata solamente 25 miyon florin den deficit pa e aña aki, ke jump grandi pa yega un surplus otro aña. E no ta 25, ma komprendé e ta banda di 2 òf 3 miyon. Ke men asta esei n'e maneho ku ta hibando, ku e disiplina ku ta hibando esaki, a resultá di ta hopi bon pa e pais aki. Pues un kos mi por bisa, felisitá e gobièrnu aktual i lokual mi por pidi alabes, nunka, pero nunka mas riska riska pa duna avp un boto di konfiansa pa por hèndel finansas públiko dje pais aki.